Oke, kita lanjut pemasangan tangga ke atas lakkean, pemirsa. Jadi posisi saat ini jenazah masih di atas lakkean dan hari ini akan dikasih turun sebelum dilaksanakan kegiatan ibadah atau acara pelepasan jenazah. Akan dipasangi dulu tangga ke atas yang kita bongkar pada hari penerimaan tamu. Jadi kita pasang kembali. Ohoi! Mana mo kami? Mana mo kami? Angkat, angkat! Ohoi! Masih boleh. Lurus dulu, lurus. Lurus, lurus, lurus. Lurus, lurus. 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 Oke, ulangi dulu. Kita akan pasang tangga lakkean, guys. Tae' bang gambarku lan tu na pembuda na ditampa na, tae' bang. Apa, Om? Kutiro na di YouTube na, tae' bang gambar aku. Masa aku minta, aku milante. Ditiro kami kemenya. Iyo. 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 Kata-kata hari ini. Oke. Mantap, Ambe. Iya. Kita sedang apa ini, Om? Pabendan anu. Pabendan tangga. Iya. Betapapun beratnya kalau kita kerja sama ringan jadinya. Oke? Iya, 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 oke, oke, guys. Iya, seberat apa pun pekerjaan, kalau orang lain yang kerjakan, kita terasa ringan, ya? Iya. Iya, betul. Mantap memang. Satu. Ohoi. Dibantu, dibantu, yo. Iya, dibantu. Satu, dua, satu. Satu, dua, tiga. Oh, tarik, tarik, tarik. Tarik, tarik. Susi mantap. Tarik, ya. Satu. La mitutu lari besidi to tampakna do. Mapatudu mo kita, guys. Lagi, lagi, lagi. Ayo dulu. Dikoti tunggu dayo. Tenang. Anu mo, anu mo. Dari Bioko. Iyo. Dikuana rua aling. Alingnya ditumbu. Sisi tompori lele jumbo. Angkai. Oh, kaki, kaki. Adalah, tongmo, sialamo pantokna jiong. Iyo, nalamo pantokna. Nalamo. Sialamo jiong pantokna. Oke, Om. Oke, mantap. Iya. Iyo, yang penting anu, inan tedong. Iyo, bukai ti anu. Bukai ti porinna. Inan tedong, inan nasaleko sama itu. Iyo, jam 11 ibadah dibuka sama ile. Ibadah jam 11 le. Iyo. Mana makan pabang tu sambau dah ya? Kita siapa sambau? Baik, Pak. Hari Selasa. Apa massambayang tu Pak Tingguru? Pulang juga, Pak. Jadi ketemu rete tu ma'pasali pemirsa. Noni taru ya. Oke, selesai pemasangan tangga ke lakkian, guys. Aslan, masih Aslan. Tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu. Ya, yang untuk karena aku minali upaya kan jauh itu ya. Yang kali mana cepat pada dua mi tulang tang lima harus sama natu tanya punya buang itu lele lele. Iya, para perjuangan. Iya. Buang, buang. Oke. Oke, kita lanjutkan. Memang kau bos mau kira. Selamat malam kita. Selamat malam. Dako, Pak, massambayang ki dolo mane nanu, apa? Mane tinggori tedong. Bale, penya te, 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 tinggori. Yo. Iya. Kita sambayang ki dolo. Tabe' lako kita sola nasang, ta pamari'pi dolo, ta massambayang, ta mane tuni te tedong, ta massambayang. Puang Matua, Puang tunumpaki do suruga, tu Puang na bannang penaangki, Puang na katuoangki. Lambe-lambe iate, o Puang Matua, saeok tasirampun, inde te inginan kamasussan. Belanna kitandai kiissan kumua iate kasaeangki saekan lan kaburui te diona to matuangki Nene' Oscar. Kitanda bilangi, o Puang Matua, kumua kapumanna tu kini passari tu diona matuangki. La diaka mirekkan kamatua, kapattanan, na nangkana ida kasi kasalahan tu mai. Dipessoeang kama'rupa pa'akan, tu dan halani tu diona batang kaleki. La diaka tu diona katuoangki. Malambe-lambe totemo Puang, den te patuang le panampiong panalo, apa kamu di lampata apa meloi. Iamo te passambayangki, lan te bulan totemo, la sanganna Puang Yesus Puang, la salamki ki massambayang ati kalemi. Amin. Weh, saeom ki diban berkat ya, pemirsa. Barra te. Iya, barra. Ikan deh. Barra, oke. Selamat pagi, Om Jordan. Kita sarapan pagi dulu. Iya. Tora. Coba kalian mengamang kamu, eh? Iya, iya, iya. Eh? Ayo, mengamang kamu, eh? Iya, iya. Mau kan? Oh, kena tiru tu pengamang, ah. Halo. ekor kerbau kita akan potong lagi hari ini untuk kegiatan pemakaman. Sarato rawang to kita tanah cabut itu. Lanakan tuba de rokko. Wah. Harus dicabut. Ya, bagus posisi. Makan apa ini deh? Tani kayok sisto, makati kati kumulang kayok. Doka, doka dong, ana la. Bilang ini pakai kain, doka dong. Doka dong ale. Oh, bisa mo. Bisa aku mentoi, bisa anting gori. Ah! Pati-pati burak na la, ah. Tersiksa dah aku tu. Talu na tama ita le. Piti baru kat labo tu. Wah, kira siapa pale? Lima padi dah ko tu namen kapuya-puya. Sibantur komi. dimpake, ah. Tole mi ia. Patokna tu bahaya tu ke longgar mi na tilampi. Mate betul. 10.000 na pas ketungan. Aja, guys, kopi panas. Kopi panas, teh panas. Kopi panas lagi. Biar kita pinggir. Jadi, Nasi anu molan. Kopi ka. Matanni raka tu. Kopi raka. Tanti minda tu tanto. Kopi kita. Iya, mate dolo minta palako. Satu mana ni dulu. Tidak merapat kau. Denani Reski Pasongli, carana merangke lola, iya. Tama tu mangura jadi kami opalan. Betul itu. Rinaldi. Langka bang tas itu. Oh, nabato. Apa? Matemo. Matemo. Ah, tapi betul dah pasal. Anu bandol tu. Kondisi kembang. Pira palan? Tamani na, tamani sinna. Ah, siapa na pengkolomir dako tu? Taper tu. Wah, ini tu lan tas anu kayaknya. Beden. Lan ti tas drone, lan kantong. Oke, nanti kita lanjut tuh, pemirsa. Kita jeda dulu.